Manibulise kakhona kubabukeli beWhittle TV apha ecaleni kwami ke ndine-speakers zale youth conference ilapha eKingdom Restoration Church. Emolweni guys, ninjani? Siyaphila konke. Alright, ayikuhle nakum. Siyanamkela ke kwiprogram yethu ethi Buyelani kuYehova. Bendicela ke ngokubuza into yobana ngaba niziva njani njengokuba niqukumbela le conference yolutsha? Manibulise kubabukeli beWhittle TV. Kama ngisesethu ifani Bambiso. I'm one of his speakers ke bezi khona kwi youth conference. How do I feel ke outcomes kanye ngento yonke nje bisenzeka apha? Donwabile, like ndiyavuyela ukuthi umsebenzi kaThixo wenzekile and ke wenzeke ngokwecebo nangokwenjongo yakhe ne because sibe sakhona apha not because kungamandla ethu okanye kutheni thina besifuna but uThixo walenza icebo loba masibe khona. So ndiyavuya kakhulu ngokuthi siye sakhona nabantu bomba abantu batshintsha basindiswa bebekade bengenayo Yesu bamfumana uYesu. So iyo lonto into endivuyisa kakhulu. Yeah, thank you. Manibulele ke kuSesethu esicacisela ngendlela afila ngani. Ndiyaqonda uba inoba nifila ngolo hlobo nonke because I know inoba ningabantu abanye xa nilapha ngaphakathi kutshiwo mos kuthiwa exactly. So so ichaphazele into yobana ngaba yenzekile ilanduki youth conference ngokwentando kaThixo. So iyanixelela ukuthi ke ngoku into yobana ngaba i-objective yayo kanye injongo yenu ngeli xesha beniyiqala ifezekile. So ingaba ke ngoku what i-challenges enizifeyisileyo during i-planning yayo le conference? Ngabe bizeziphi i-challenges enizifeyisileyo ngeli xesha? Thank you so much my brother. Gama lami kuSiphosethu Gcelu, sindisiwe ke ndiyamthanda kakhulu Yesu. Bendithenjiwe ke ngabantu abatsha to be one of the speakers the conference. Now in addressing ke the question of challenges, maniqale kule ndawo. For any movement or event or plenario, it can never be successful if you don't have a financial muscle. So one of the challenges were financial related, and we understand when that was situated you don't expect much from people, and with the planning, remember previously sasidla ngoyiplana spend unyaka wonke planning a conference, but now there were these COVID related things and necawe zimiswa and so on. So there were those challenges, and as a result kukwi branches ezingakhange zikwazi ukuphumelela because of finances. But other than that, I do not think there were many challenges because abantu abatsha bayazivela to assist where there's a need. Abantu abatsha nasekitchen, abadinga uthunywa dibana nabo begilana ngenhloko kufuneka ukuthi abanye baphungule ekitchen ba hey abanye mabapheke ngomso. So all in all, I think in any event or in any movement that you are part of, there's always a lesson to learn. There's always something to take from that and build on it. There's always room for improvement. Zikhona izinto that esizawuhlala phansi and look at what went right, what didn't go right, and then we simply discuss about in future how do we deal with that. And moreover ke sithemba uThixo. uThixo ke akasidanisi. Ndithanda nalandawo ebeyichazela usesi into ba even the objectives finish into bana it was fulfilled. With messages uyabona ke uye ufane nenyoka, uyabona inyoka enobuhlungu
ubangaba iattacker impuku iattacker nje yawugqiba ihlala apha ecangwayo ayibiyilandela ithini because ithemba carefully ifake impuku. So to say imessage ivakele sithemba uThixo, sithembe ityhefu ebesize nayo, sizawuhlala ke ngoku silinda uThixo enze umsebenzi wakhe. Amen. Masibulele ke kuMr Gcelu ngalo nkcazelo enjalo. Ndiyibonile itheme kwi-posters ithi the Lord is my shepherd. I think buke wangena uba ndikuve kakuhle apho uthe akho mntu wazi ngcono ngoba yi-shepherd ukogqitha umntu okwayiyi shepherd. Wabe ubhekisa kuDavid ubapha ndikuve kakuhle. Ingaba ke ngoku what was the motive behind the theme? Nikhethiswe yintoni uba nithi i-theme mayithi the Lord is my shepherd? Mandizibulisele ndinguLundi Meyize and ndifana noSesethu Siphosethu. I was one of the speakers ezibezithenjiwe ngabantu abatsha ukushumayela based on the theme the Lord is my shepherd. Now the reason why siyesakhetha le theme ithi the Lord is my shepherd, andithi if shepherd ikhona then the flock has guidance. Ayikwazi ubhadula nje, ayikwazi uba lost because there is a shepherd. Ufana noDavid ethi ndiwaphakamisele phi na amehlo wam, uncedo lwam lovela kubani na. He was looking for it. He knows his shepherd kwayena uba umalusi wakhe unguye uThixo. And ewetshilo ke noBusiphosethu wathi awukwazi uthetha ngomalusi ungenguye umalusi because you don't know the challenges ezifacwa ngumalusi ngeflock yakhe, because iflock phaa endle iyahluka, unqanda ngapha unqande nangapha. Same as with us, uThixo unqanda ngapha mahehe siya le, but still usathi kuIsaiah chapter 1 verse 18 athi izani sithethe indaba, izani sibonisane, noba zingqombela kodwa ziyawuhlambeka zibe mhlophe njengekhephi. I think enye into yezinto ensesakhetha le theme is to provide guidance ebantwini abatsha, because yes ungaba liciko uyakuya khona, but if you don't have guidance, if you don't have discipline, then ke ngoku awukwazi uya ndawo. So ke ngoku it was to equip the young people to have guidance, to be disciplined, because without discipline, that is why noJesu ebe teacher i-disciples zakhe, and he preached to the crowd. He taught his disciplines. So that's the roles of umalusi, to teach the disciples. And then eligama lethi discipline lisuka pha ku-disciple. So sibe ne-discipline singabantu abasha. I think to sort of add on what uLundi has said, kukhona ingoma ethi yazini uba nguYehova osidalileyo asisithi, thina sifana neegusha zedlelo lakhe. Uyabona ke xa uzazi ukuba walusiwe uzawufana noDavid xa isithi noba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa ndoyika ibuka, because ndine-understanding ethi mna ndiyigusha yedlelo lakho, ndiyayazi unam wena. Young people out there
are committing suicides, there's depression, there's a whole lot of sources of depression. And I believe in Lobana ulwazi oluthi unam wena. I understand that ndiyigusha yedlelo lakhe. Ikwenza ube at peace in whatever you are facing, in whatever you are going through in life. It keeps you at peace knowing that uThixo ukhona. Abanye abantu bangaphumelela because one of the sources of depression is when we start comparing our lives with other people. We start comparing our success versus other people. But now when you know that my case is different, we can never be the same. And mnandihamba nomalusi, that keeps you at peace and it keeps you trusting God. And when you get up and try to make an impact and make a change, uyenza le change uthemba uThixo. That means uzawuyenza unesibindi without fear. Sometimes faith runs out and fear takes over, but the understanding yendoba andihambi ndedwa. Noba ndinohlazeka ingenzeka into ofuna ukuyenza ingangenzeki. You may try to start a business, it may work, it may not work, but you become at peace even if it doesn't work. That we are trying to address ezo issues, and I believe the church as abashumayeli, we have a responsibility of addressing this issue of depression, which is a very serious issue in our communities. Thank you so much. I think ndichonge ikakhulu phaa xa kuthethwa nge-depression kanye xa isiza kumbuzo wam olandelayo. Kule youth conference I think iyazixela into yobana ngaba bekuzo-empowerishwa i-youth. So ingaba ningabakhuthaza nithini abantu ebebengekho okanye umbukeli ongakhonziyo apha, ingaba ningabakhuthaza nithini ukwenzela into yoba bazosinda kwezo zinto zinjalo, into ezifana ne-depression, and then bazifumanele umalusi? Okay, hallelujah. Ukubakhuthaza nje abantu abatsha who are out there, abakhonzayo nabangakhonziyo, ndifuna ukuthi kubo yazini ukuba uThixo khona. Hallelujah. Like ezintweni zonke, as my brother has mentioned, we are faced with depression as a country. Siyabona abantu baninzi bayazibulala, bazibulala nje ndizothi kungenxa yokuswela ulwazi, because ithi iBhayibhile, my people are perishing for the lack of knowledge. They lack knowledge. So if they can know uba bakhona apha emhlabeni for injongo kaThixo, because every single one of us sikhona apha emhlabeni ngenxa yenjongo kaThixo. Akekho umuntu okhona emhlabeni ongekho ngenjongo kaThixo. Bengenatsho ngexesha entshumayela ndithi sikhona ngenjongo kaThixo. Noba uzenjani, omnye uzothi ndaze ngerape, omnye andibazi abazali bam, omnye ndingumntana nje ohlukumezekileyo. But ndifuna ukuthi yazini ukuba uThixo khona, uthi ndinguyise wengedama, ndiyindoda yabahlolokazi. So ukhona, he is a present God. All you need to do is just to acknowledge him empilweni yakho, usondele kuye, azoba ngumalusi wempilo yakho. Ndomtsha noLundi besetshilo wathi we need guidance empilweni zethu. Awukwazi uhamba nje, because xa uzihambela nje uyalahleka. Sizalwa for a reason ngabazali, asivele nje sithi thu. Abazali bakhona to guide us, basibonisa indlela. So naxa sesikhona sikhulile okanye sithi asisenabo kabazali ke Thixo senze njani, uThixo khona ungumalusi. So if nje thina singasondela kuThixo singabantu abatsha, simnikeze impilo zethu kuThixo, nathi sikhombethele nganto, akho nto mhlambi engcono kuthi esenze saba privilege mhlambi uyoma phambi kwabanye abantu sashumayela. No, kungenxa kaThixo. Nawe ukhona apho ungayenza lento esiyenzayo nathi. So sifunele nje uThixo, uzifunele uYesu empilweni yakho, ube ne-guidance, ube disciplined, because akho nto eyadlula idiscipline ebomini. Esikolweni you need discipline, emsebenzini you need discipline, enkonzweni ekuhlaleni you need discipline. Amen. Ulele ke pa.
andani ubukhona umuntu ofuna ukongeza kule nto ithethwa nguSesethu ngokwathethayo uthi qatha into apha kum. Le theme ivele kuba uThixo uyasithanda, nothing else. Usithandile. Akazi uthi the Lord is my shepherd and the shepherd provides guidance. Elingekho uthando. Awungeke ufune ukhokela into ongayithandiyo. Awungeke ufune into ibe disciplined ube ungayithandi. Awungeke udiscipline umntanakho ungamthandi. Because xa umdisciplina uya-instill uba no, that is wrong. Le i-right. Do this and you will succeed. Then ke ngoku iya-imprinteka laa nto uba okay, ndandibethiwe apho xa ndisenza so, mandenze so. Ayisuba uyandizonda, it's because of the love. So usithandile uThixo uba kubekho i-theme enje so that abonise uba akakhethi mntu, akakhethi whether usindisiwe whether usindiswanga, but God loves us equal. Akuthiwa uthanda abasindisiweyo kakhulu, hayi abasetywaleni akabathandi kakuhle. No, usithanda sonke equally. We are all equal before the Lord. So the reason why iphumile le theme is because ufuna uthi incwadi ye-2 Chronicles chapter 7 verse 14 ithi, if my people would humble themselves, babantu bam bazithoba bafune ubuso bam and seek my face, ndiyakuva imithandazo yabo ndisemazulwini, ndehle and heal their land. So ebefuna thina abantu batsha, because the enemy is out there. Ithi iBhayibhile, the enemy is out there roaring like a lion looking for whom he may devour. And abo bantu abakhangelayo ibazungula kakhulu ngabantu abatsha, because they are still a blank canvas that can be dyed into any color. If ufuna babe black uzabenza babe black, because sise blank. If ufuna sibe red saba red. But ke ngoku it's up to us to seek the Lord. It is seek ye the kingdom of God and its righteousness, and all else shall be added upon you. So if thina as abantu abatsha can seek the Lord, sifune yena nobuqaqawuli bakhe, only yena, sidlule ebantwini, sidlule kumshumayeli, but simamele uba uThixo uthini, because the Holy Spirit uyathetha at all times. Benike ndatsho izolo apha ndathi ndike ndatsho Friday apha ndisenze welcoming ndithi benike ndatsho ndathi but benike ndatsho ndathi but all in all is that abantu abatsha uyabathanda uThixo, usithanda kakhulu. Isixhosa sithi umthi ugotywa iselula. So if we are bent in the direction of God, then nothing can bend us away from God. To Paul naye, nothing can snatch me from the hand of God. Yabuza, what can separate us from the love of God? Is it nakedness? Is it the sword? Is it poverty? Is it this and this and this? Aphinda siphendule kwa yena athi, nothing can separate us from the love of God. And divale uthi Paul ku Romans chapter 8 verse 31, if God is for us, who can be against us? Athi John ayiqwelena athi 1 John chapter 4 verse 4 athi, ye are of God,
little children and have overcome them. For greater is he that is in us than the one that is in the world. So, asibuyeleni kuThixo. I'll try and be very short. Now, in motivating abantu abatsha out there, this is one thing I want to say. Before you are, you first become. And in the process of becoming, there are many challenges that you will face. John Maxwell, consider yourself on a long journey. And now, if you consider yourself on a long journey, you will find out that there will be potholes, there will be curves, there will be inclines, sometimes kube lula kwehlele. In that process, you cannot survive if you are a headless chicken. That's now where the shepherd comes in as your guide. The response kufana ukubona xa kutshatwayo umakoti engena udinga kube umuntu ombambileyo, because that's a very emotional journey. Umakoti can stumble and fall, but udinga umuntu ombambileyo. Athi xa ikhubeka athi no relax mntanam, I'm with you. Zizawuhlinyembezi umakoti angaboni nangamehlo. Akhona amaxesha ongaboni nakakuhle ngamehlo uqonde i-future yami ngathi imfilile. But we need that shepherd next to us that says, no, relax, I'm with you through the entire journey. Now that knowledge, God is with us, keeps us at peace. Number two, one of the mistakes esizenzayo singabantu abatsha is thinking that we have time. You know, I'm not sure whether it's Denzel who once said, the only way of getting ahead, the secret behind getting ahead is getting started. You've got to get started. This thing of thinking we have time because I'm young, it will catch up with you in the long run. When you start having regrets, I should have started earlier. And you spoke about discipline. Very important. When I was talking here, I remember talking about making an example of an alarm. Alarm yako xa ikhala ngo-4. You decide to snooze. You are acting on your feelings. Sometimes you are tired, you feel like you need to rest, but you know the right thing to do. You are supposed to wake up. That's where you build discipline ngezinto ezincinci. Moreover, xa ndizawuyeka, there are seasons in life. Sometimes there will be ikona indawo. I'm not very good at quoting njengoluni. Ikona kodwa indawo ethi yonke into inexesha layo. And in all those seasons, we need to grow through them. We need to have an understanding that God is up to something, and we need not to resist change. We need to zoom into that and understand God's plan ngempilo yakho. And whatever happens in your life, God is up to something. God is busy with your life. Ungashiywa ngabantu, abantu babhekele kuwe, but they are giving you space so that you can remain with God. And xa bakhe umkhanya beme phaa emacaleni bekude kuwe, it's when they will see kakuhle uThixo xa esenza umsebenzi. Phaa eKana ngoku kwakuphela iwayini yaphela, abantu baqala bahleka ngoba umtshato awungomtshato ungekho iwayini. Uthi uYesu alikafiki ixesha lam. My understanding on that is that kusekho abantu ekusafuneka behlekile, kanti uThixo uzawuvela vele kanye kule meko seyincanyiwe ngabantu. Do not take your life, do not give up, because when you give up, whatever you want to do, it's guaranteed ayizukwenzeka. When you do not get started, it's guaranteed ayizukwenzeka. And if you keep trusting God and keep working on yourself and keep doing something ngobomi bakho, there's a
99% possibility that it can happen. That's all I have to say. Amen. Alright. Hayi ke manibulele kakhulu. Ingaba ke ngoku umuntu ofuna ujoin apha enkonzweni angenza njani? Mhlawumbe uba umbukeli pha uye wa interested ilento inhle kangaka angenza njani ukuze azoba yipati ye-Kingdom Restoration Church? umuntu o-interested uzofuna uzojoyina apha e-Kingdom Restoration Church. There is no specific way. Just come. Uba uyayibukela inkqubo lena angeza apha emadakeni ngakwahlebani. Njenga kwiposter i-address yethu sithi Big Zinc Church, Big Zinc, White Zinc Building apha ngakwahlebani. Okay. If umuntu ufuna get in touch nam, inumber yam ngu-081 353 6830. Ndiyafumaneka nakuFacebook ke uba akafuna ufowuna naleyo ndisawhatsapp ngayo lo namba. Ndiyafumaneka kuFacebook Nhlakanipho Meyize, igama lami lesibili Nhlakanipho Meyize. Masibukele ke babukeli kwizipikazi ze-youth conference kuthiwa zifuneleni umalusi ukwenzela into yoba nizoba ne-guidance. Uyatsho ke phaa kwi-Exodus uba ndisakhumbula kakuhle athi uYehova uya kunilwela ke nina niya kuthi cwaka. Siyivala ngolo hlobo ke inkqubo yethu yanamhlanje ibuyelani kuYehova, lona ke bethetha ngokwanele wakwamtuba. Until next time. For those who don't know, uthi nomhlabelelo usibonile. The Lord has seen us. In our pain, the Lord has seen us. When we got lost, the Lord has seen us. In our misery, the Lord has seen us. When we're broken-hearted, the Lord saw us. But the Lord saw us. Oh, that's so you became the wings beneath our wings. When we got tired, we fell on your wings. When we stumbled and fell, we fell on your wings. When we were ready to fly again, you released us and we started flying again. When we were faced with danger, He came and stood between danger and us. He remained in between. When the enemy came like a flood, He stood between the enemy and us. When the trap was set, He came and set us loose. Let me tell you something. You know, when you set a trap, you know whatever you're trying to trap can run. And that is its comfort place. So when you trap it, you remove it from its potential. You try and break it down so that it can be vulnerable. You can do whatever you like. Umvundla xa ubambisile, umvundla uyabaleka ngeke ufumane. But itrap xa sowuyibekile, ufike udibane